Привет, дорогой друг. У меня к тебе просьба. Подпишись на наш YouTube-канал. Тебе это не сложно, а нам приятно. Помоги нам достичь до Нового года 10 тысяч. Тепсичи. Thank you.
Один, Аса, один, один. Пожалуй, брат, сюрсма. Сюрсма. Ау. А? Попадаем, да, 1-0. Болт, болт. Давай, давай. Yeah.
Менять к себе! Али, Карим! Давай, давай. Сюрит назад бомбатру. А! Маги, маги, сюрит спа. Ажу, да вместе, ажу. Абике! Да, абике, абике. Абай. Он говорит, ты...
до конца. Моментте болып отыр негізі бар ғой, да, реализовать етілмей отыр. Руки. Момент трота, реализовал этот момент. Бар. А. Ой, блин. Реализуйте. Берси. Минута қалды, бля, деген. Ермана! Ермана! Қамет, екін. Екі сәнті ойысын кейін. Тағы. Мяқтам. Кана көтер. Война! Бар. Барсаң. Ішке кірсе,
ішке кірсей. Я ви пара. Ротар жепсей. Әлге түсіспе. Кімнің орнына? Түсіспе. Түсіп, мен осыны айтып. Бөрте өңгір. Кімнің орнына? Бөрте өңгір. Ен жақсылап дәурен. Шың тағы, е, тез-тез. Азыке. Кірсе кір енді өзің. Двое, эй!
Sen canı hasta olmuyor. Oynamak mı dediniz? Тебетін адам да жоқ ше. Ой, сонда ше. Ой. Сәжер ұстап тұрасың ба ойын қатысын? Мен есімнен шығып кете береді сол ойынға қарап. Үстіп айқайлай бересіңдер, ей. Так өтті бұл. Түреге салмай. Түреген шықты ойыннан. Әне, футбол мияқтары басқа жақтар. Кім алады, мен басқа жақтар алып жүрем ше. Десім үш көдеп. Иса, мұны Иса! Иса! Дәурен. Орын! Ай, сөйш! Кеп, кеп, қалай, кепсің, бейін! Алекін, давай, давай, кеп! Е, мынаны кім ұстайды, басқа жақ не алып жүріп атым. Видео жақсы шықпай қалады. Ілияс, мынаны ұстасайшы. Ерге! Ел, кеп! Қане кем, қане кем. Жүрін, жүрін. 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 Молодец, Елдос! Елдос! Жүрін, жүрін. Ой, молодец! Ой, Елдос! Елдос! Не шет? Ұтылып атқан бедік? Ой, Елдос түсі көрек. Ағжол, мынаны ұстап тұршы. Кетем мен? Кетесім. Мен доп басқа жақты, мұна басқа жақ болып көйде көретті. Боли абаран екі са. Көрмеу көріп қолысын, маған көрі көріп. Ә, мен қоғы есен шықпыда бөріп. Кетем.
Ерке, Ерлан, Ерлан, күт. Ерке. Елдос, Елдос, Елдос. Хорошо. Давай, давай, давай. Не, не. Кайт, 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 комикс. Давай, шинал там, блин. Бастасай, бастасай. Бастасай, бастасай. Ерлан, хал, Ерлан, хал. Ерлан, хала бер. Ерлан, хала бер. Алдай, алдай, алдай. Еще! Замен бундуши адам. Ерлан, еще до выхода выйти. Елдос нападай еще. Урта до него. Я. Хорош, хорош. Оле, оле. Хорошо, Ерке. Асма. Кет, кет, надо, кет. 4-1, аз. 4-1, Исак. Сүрме, сүрме. Бұрғызда. Бұрғызда. Аршан көрме. Кірсі, кірсі, кірсі. Алдында ойнаса, алдында Ерлан тобы. Сам, сам. Адем, жақсы, жақсы. Елдос, Адем, Елдос. Өзіне, Елдос. Ай, Елдос. Елдос, Елдос. Елдос, Елдос, Елдос. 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 Уа! Кел, кел, кел. Елдос, молодец, Елдос. Ереке, ереке, молодец. Елдос, қатай. Биткенің жақсы болды, шыға пас бер бол. Давай, давай. Сезді, молодец. Пара, ой, шу, пара, пара, жанды, жанды. Оп, хорошо, пара. Пара, асқа, асқа, пара, пара. Тау, тау, тау. Все, успокойте, ну!
мынаны ұстамасаңшы мен басқа жаққа кетіп қалады түр камера. Менің қолдарымды түсірдіңіз бе қаланы? Білмеймін не соны. Өзім қарап отырмын. Енді ғой міне. Ой! Ой! Кана, кана, келе, кана! Кана! Казки! Казки! Алга, алга! Ой, Чедоса, турги! Пара, дерьми, пара! Хорошо, пара! Каски сейчас одно! Молодец, паровар! Давай! Ой, да, я каски, ой, да, все! Кыр! Аза! Үшеу! Үшеу! Төртеу! Ой! Аза! Кел! Алсы аут! Ой! Қайда кеттіңе? Они все, они с каханчиком. Если сразу. Коридоре. Конечно, сразу. Ой, момент. Берет нельзя, бермит, бермит нельзя, берет. О, постоянно. Аза. Практически. Защита устаешь, болт. Защита устаешь. Кишкили вахт калды. Альбиш, хорошо. Қатты кет қамаңыздар ше, арта ойнай берш арта. Қанша қанша уақыт? Білмеймін. Отворот! Ойнасай, ойна! Вдвоем, втроем, втроем! Ой, ё-моё! Альми, шик! Кер, Альми, давай! Эй, мына артта, эй! Молодцы.